Khena 15 August ni bagwi jotono no phung kaham. Khena 15 August ni bagwi chwng iko tini tiyar khlaiwi flag phelai tongkha ta. Khena 15 August o flag tisana, potaka tisana bagwi pailai yang laijak ta, tini tiyar khlai laimani ko student rok soho, eko teacher bai student bai milok lai no phelai tonglai. Gerua, sada, sobus do. Gerua, ibono khe tam hin? Gerua. Ibono khe tam hin? Sada. Ibono khe tam hin? Sobus. Kwkhrang ta. Kwkhrang, kuphur, hingke ibono khe, ibo gerua hingke kormo luluk jat ta no. Kormo luluk jat no khe gerua hino khe. Jottoni hingke norok no ibo to jatiyo potaka no bwle no, jatiyo potaka hingke norok no jatiyo potaka ni rong koita hinwi norok no swngkhe norok tam hinwi sana sa? Ha? Hingke tinta hingke tam tamo rong, tam tamo colour hinwi swngkhe tam hinwi sana sa? Gerua, sada, sobus hinwi sadi ta. Gerua, gerua yana si saka. Gerua, sada, sobus. Hingke ibo khe tamo? I chokro hai kiting khe rijak kuphur, ibono khe tam hin? Ha? Eyang naisidi, laisidi tini. I chokro, iko nwng tabuk i themani. Iro i chokro je kiting khe rijak, ibono tamo chokro hin? Osuk chokro hini, osuk chokro. Ei, ei, salka, isako. Kaisa nukjak nai jat khe. Osuk chokro abo romwi ya, ya, ya. Ama romwi ya, tongman bongno. Chokro, baina dini. Osuk chokro, omo ekdom naithok, line khe na nangya diba. Hingke chwng tini belai khatung khaja bai khwna 15 August potaka tisalainani bagwi, jatiyo potaka tisanani bagwi 15 August ni bagwi belai khatung khaja khlaina flag phelai tongo ta tini. Hingke taklai to i school o tongwi, Birabondo school o tongwi nai taklai flag phewi tongkha. Phainai chwngkhe chakri khlainai rok ba phainai bosoro hwnkhe wngwi da tong. 15 August ni bagwi advance 15 August, happy 15 August advance. Hingke tini hoite no chwng khwna 15 August ni suru khlai laimani ta chwng tiyar khlai lai tongo. 27 ni 15 August o hingke ba hakor bisingo de, hakor bisingo de, hakor bisingo tongwi de 27 ni 15 August o khe hakor bisingo tongwi de palon ma khlai samaliya ta. Taklai to ha saka tongwi ni khlai ko. Tiyar khlai lai tongjak chini chamaijwk akon ni gan chamaijwk akon chini ya sorry ani. Hingke phainai 27 o hingke hakor bisingo tongwi de 15 August palon ma khlai ani vlog nainai joto kha kaham takhuk bukhuk rok. Borok sai manai ta. Kurung sa da. Ego chamai a chwng murasing rok bo chwng bo phobjago ba chamai joto Christian ni bagwi borok bo phobjago ba hakor kurung sa thanglainai bo ba chamai joto hakor kurung sa thanglainai bo. Tini no khwna to dodi no atan moide sima twi sana hinkhe ba khwna cover khlai miya tini joto no tiyar khe thewi kwlang lai painai tei ko chini sir Rajesh tiyar khlai tongo. Iko ibo chini mwnai in charge iko bo tiyar khlai tongo. Tabuk khona ang tiyar khainai ta. Iko ani chamaijwk bobo khator ako thepana nai tongo. Hingke chwng tini 14 tarikh o ni bo thik khe kwlang thanglainai ta iko. 15 tarikh o hingke belai tala hurangnai. Phung ai kheno thepana naiman nangman ba ako khachinani 8ta ni swkang no 7:30 rogo ma tisa lainai ba. Tini tiyar khlai lainani cheresta khlai lai tongkha ta. Tiyar khlai lai tongkha ta tini no. Ei mwnai. Nwng soi soi da tini 15 August ni dino de saiman, 26 ni 15 August ni dino ya bolte khwna si 15 August tini chwng tini phelai phelai tisal. Christian rok hai khe phobjak tini ba ang ba si. Tini si saimano no. Nwng khe bai kwchang kwchang khe. Phobjaknai hinde. Hingke phobjaknai chwng murasing rok phobjago ne ang tamo tongnai sla. Je achaimani tini first khwna murasing rok phobjaknai hinwi. O kwpal. Bwrwi gi hai se norok bo. Pho bo chwng le sadu bwle, sadu mane chwng to. Okorok agen hoite to chini murasing rok to chwng chaya nungya abo ya bwle. Hinkhe chwng Hindu rok hinkhe to phobya. Chwng khe to sadu bwle. Sadu bwle chwng hinkhe to. Hinkhe saduni bagwi chwngno hinkhe phobo ta. Phobjago ta, hinkhe boiragi wngya sini hinkhe botok khe phobo, hakoro botok khe phobo. Hinkhe je boiragi wngjak bag dari, bag nakha boiragi wngkha, boisnob wngkha hinkhe borokno khe achuk rwui, korongorok rom rwui, junarok khairwi rwui, achugwi, sinil rwui, warap rok rwui, a warap bisingo khe chatai rok rwui nai achuk rwi phobo ta. Hinkhe nwng tini se sai mano, chwng iro malai man koi bosor wngkha school o? 2021 se malai mani. Tini se sai man ta no? Tini se sao. Abo khwna 15, khwna 15 August ni bagwi, mane tini flag thepa twtwi ang sajak twi wngwi si, mane ta khlai to flag ma theka thik no khwna 15 August ni bagwi. Hinkhe taini bosoro 2027 o hwnkhe le ma de ma the ma the ya hakor bisingo tongwi de 15 August palon ma khlai hwnwi ang samano khwnai nwng sio ta. Omo tai masa mwnai, nwng saija mansari ta bo. Manya, nwngbo manya, ta khe just ang chamaijwk naro thangkha, bo khe hakor kaisa si taising phobjak lainai rok hwnwi sao khwnawi chamaijwk sagiri do. Oi chamaijwk saimaya, tini saimano. Akhe nwngbo soi soi saimaya. Oh. Hwnkhe ba ang bo, nwng bo phobjago, chwng bo Christian phobjago hwnkhe ba, hakor kaisa thanglai chini sakha ta. Kuai chanai bai chanai hinda. Hwnkhe? Kuai bo bata twlak ma thanai. Bata pan kisa misa ba songla chamaijo. Kisu kwbang. 32 bo packet kotor twlang thanglai. Tam tam twinai nwng, tam tam twinai ang, tam tam twinai sadi. Mane chwng to saima glak thwi khe nokni borok rokno saima kwlangnai bile rohordi hino. Hingkhe chwng chamaijwk bai no hakor kaisa phobmai ya phano gana gana phano phobdi. Hingkhe chwng hakor khurui phan malai. Chini Christian rok khe phobla. Nge murasing rok no phobo hwnwi ang saimaya ta. Nge nwng tini o flag ang swngwi thepai tong phuru nwng sawi se saimano. Ang khe ma saka ta, takhlai to thepa lai kha kwrwng sakhe no. Hingkhe phainai bosoro 27 ni 15 August ni bangwi ba ma de ma thepa ma thepa ya. Abo to chwng to muitu laisan twi hai chini borok ni jibon to. Muitu o bwlai o jemon twi kwchaya hai. Twi sol chang thang khe kwlai tha hwnkhe chwngbo ta kok sai thangma nogo thangphuru phan, thangwi phan je kunu wngwi mano, lama phan je kunu wngwi man, chini life ni to kono guarantee kwrwi bwla hwnkhe ba. Tripura khe? Ha? Tripura khe? Tripura rok kwbangma jat tongo, sadu jat, sadu Tripura tongo, te chanai nungnai Tripura bo tongo, borok ni Tripura, borok ni khe sadu no, sadu Tripura no borok bo, borok khe Totaram hino ta, borok Totaram, borok sadu borok bo, borok phon phobjago. Wngkha chini bwkrajwk bwkrasong rok ba, iko bwkra to, bwkrajwk to tongkho, bwkra to kwrwi jak kha ba, bo hwnkhe to boiragi ba, boiragi wngwi bui boisnob wngwi ne, boni sitso si bwswk kajak hino kwbangma 100 rok laijak ta. Hwnkhe borok no khe ba juna rok twi rwui, korongo rok twi rwui, hakor bisingo kheno achuk rwui. Biragi, bwswk biragi ta, biragi ni pore hwnkhe borok mohonto wngo. Mane boiragi rokni sitso kwbangma kakhe hwnkhe ang basuk line saimaya 100 bwswk bo wngkha hwnkhe bo mohonto wngjak. Mohonto rokni hwnkhe sitso kwbangma kakhe abo o borokni abo rule tongo ta bwswk jora sitso ni pore khe borok mohonto o sogwi o. Promotion rok man hai ta, jemon AIS ni IS o thamani hai ta iko tamajo hai line ta. Hwnkhe chwngbo tabuk ani, chwng to tabuk sadu tongmaya, baire baire tongman ba, chanai nungnai rok bai bo tongkha, cholai kha, obo kha, hai phano chwng tabuk ni somoyo thwi thang khe phano, o ako sadu boiragi rok chwngno sadu khlaiwi nai, twma bo bubon pobitro khlaiwi, hakorono pobitro khlai khibwi, pura chwngno phano phobnai ta chamaicho. Chini khe baksa sramwi, aro kwthwi gawi, hakoro. Chini khe abo ekdom char hai khe tangwi khibi rwo. Ako warap, warap swnamo ta, warap swnamwi. Aro yangkhung rok rwo. Chwng to hakor kaisa thanai. Nwng ani o baksano khuluk rw tu aphuru. Nwng to khulok ja mang glak sing si cho. Mang glak. Hingke ani to wara bosi, wara saka si mokhorjak le. Hingke tai saka o tai bo wara brunai, wara brui o saka si ha runai. Jemon kwcharo o kwthwi yo ha nangya jat. Hai khe ruta chamai jwng norok khe ba bas kong kha, chini khe ba warap wng kha ta, mane nokhor manai jat ta sina abo khe, nono abo khe to chwrak thang jang khe ang thang sinai ta. Hingke ang wakhagwi thangwi. Chwng gana gana khe phobjaknai bwle. Ang makhagwi thangwi a warap nono kongsa nawi ne abo bai a wa bai no sogwi ne hano paphla rwi nai nini aro thangkha ta. Nini aro thangwi nai rwi kha ta a bwklap. Oi, omo pokha ta ma je. A bwklap no khulogwi. Aro no kwai chalai tongbai sina. Hingke? Rwna layan. Hingke aswk kok saino chwng tini chamaijwk bai hakor kaisa thanglainani mane amswk khe chwng hakor kaisa thanglainani hinwi salaio bolte. Muchungna tonglaina muchungo hwnmani bolte chwng aswk khe hamjaklaio hinma ang kok ta hai de chamaijwk. Nwng hai hinwi samani karon tamo sai khna rwgadi ani last vlog nainai rokno. Aboni karon hwnkhe tabuk tini no puila saimano je Murasing rok bo phobo. Hwnkhe siri Christian rok to phobon phobo. Hwnkhe ba nono tini saima kha hwnkhe chwng to chamaijwk. Hwnkhe chamaijwk bai chamaijwk tongwi le hwnma khobor ta. Mane chwng aswk khe kaisa no kaisa chwng hamjaklaio, kha kheblai hwnma kok ta. Hwnkhe hakor kaisa thangnani muchungmani kok a jaga no, mane chwng aswk khe hamjaklaio, kaisa no kaisa bisas khlai laio. Aswk ta, aswk kok saino joto ani kha kaham takhuk bukhuk ani vlog nainai rokno norok mwnwi kothok bo wngjaknai. Hwnkhe khwna 15 August ni bagwi chwng kaisa enjoy kok, kaisa mwnwi kothok, kaisa dukhu bo hwnman, kaisa wanajaknai bo hwnman, kaisa kirimaisa bo hwnman, kaisa mwnwi kothok, mwnwi kothok no besi le. Aswk kok saino jotono haino hai dipor kaham tei jotono no kha kaham bai paiphlaiya hamjakmung tei khulumung yapharwi paikha.